Nous qui ne sommes pas des bêtes, par malheur, nous faisons l'amour autrement. Au lieu de conserver à l'amour le caractère qu'il doit avoir dans la nature, le caractère d'un acte régulier, tranquille et noble, le caractère d'une fonction organique, enfin, nous y avons introduit le rêve. Le rêve nous a apporté l'inassouvi, et l'inassouvi, la débauche. Car la débauche, ce n'est pas autre chose que la déformation de l'amour naturel par idéal. Les religions, la religion catholique surtout, se sont faites les grandes entremetteuses de l'amour. Sous prétexte d'en adoucir le côté brutal, qui est le seul héroïque, elles en ont développé le côté pervers et malsain, par la sensualité des musiques et des parfums, par le mysticisme des prières et l'onanisme moral des adorations. Comprends-tu, petit ? Autrefois, j'ai cru à l'amour, j'ai cru à Dieu, et j'y crois encore, souvent, car de ce poison ne guérit pas complètement. Dans les églises, au jour des fêtes solennelles, étourdi par le chant des orgues, énervé par les griseries de l'encens, vaincu par la poésie merveilleuse des psaumes, je sens mon âme qui s'exalte. Elle frémit, remuée, comme ma chair frémit, secouée en toutes ses moelles devant une femme nue, ou seulement devant son image rêvée. Ah, les religions, elles savaient ce qu'elles faisaient, va, ces courtisanes. Elles savaient que c'était le meilleur et le plus sûr moyen d'abrutir l'homme et de l'enchaîner. Alors, les poètes n'ont chanté que l'amour. Les arts n'ont exalté que l'amour. Et l'amour a dominé la vie, comme le fouet donné sur le dos de l'esclave qu'il déchire, comme le couteau du meurtre, la poitrine qu'il troue. Du reste, Dieu, ce n'est qu'une forme de débauche d'amour. C'est la suprême jouissance inexorable vers laquelle nous tentons, vers laquelle nous tendons tous nos désirs surmenés et que nous n'atteignons jamais.